memang pada saat musim penghujan ini banyak titik-titik kerawanan, utamanya terkait dengan banjir dan tanah longsor. Dan tentu kita di wilayah Kecamatan Sukesade yang memiliki jalur protokol tentunya lebih terkait dengan arus lalu lintas, apalagi sekarang menjelang tahun baru. Kita sangat mengharapkan kerjasama dari seluruh komponen yang ada di tingkat desa untuk bersama-sama. Yang pertama adalah mengantisipasi supaya tidak terjadi musibah atau bencana seperti banjir, tentu dengan melalui kegiatan-kegiatan kerja bakti atau gotong royong di masing-masing desa, umpamanya dengan membersihkan selokan-selokan yang ada, drainase yang ada, supaya airnya tidak meluber dan tidak tersumbat dengan sampah. Kemudian terkait dengan pohon tumbang juga di pinggir-pinggir jalan, sebelumnya dari dinas terkait seperti BPBD sudah melakukan upaya-upaya antisipasi dengan memetakan potensi-potensi pohon yang berpotensi tumbang, dan itu dikomunikasikan dengan kami dengan pihak desa untuk mengantisipasi itu dengan melakukan pemotongan dan meminta kepada masyarakat supaya apabila itu milik masyarakat supaya diizinkan untuk melakukan pemangkasan atau pemotongan. Jadi komunikasi di antara kita dengan perangkat desa Asungkare sampai dengan hari ini sangat baik sekali. Kemudian terkait dengan tanah longsor, ini juga dihimbau kepada seluruh warga masyarakat yang berada di titik-titik rawan longsor, apabila hujan yang ada sampai melebihi dengan kapasitas 2 jam lamanya, frekuensi 2 jam, tentunya masyarakat harus sudah mulai memikirkan, karena tingkat kejenuhan tanah untuk menampung air kemungkinan sudah jenuh, sehingga kemungkinan besar terjadi longsor di titik-titik rawan, dan masyarakat tentunya harus mengikuti apa yang menjadi upaya-upaya antisipasi yang diberikan oleh pemerintah. Dan kita sudah meneruskan juga himbauan-himbauan yang diberikan dari pemerintah provinsi maupun pemerintah kabupaten melalui BPBD tentang antisipasi dan meminimalkan terjadinya bencana alam yang ada di wilayah Kecamatan Sukesade. Kalau kita lihat, sebagian besar memang memiliki potensi yang cukup besar untuk dalam musim penghujan ini. Penanggulangan dan apabila terjadi musibah bencana, tentu yang pertama adalah dari tingkat bawah diharapkan agar memberikan informasi secepat mungkin dan sedetail mungkin supaya data itu lebih akurat sampai kepada kita, sehingga upaya penanganannya lebih cepat. Dan di tingkat desa juga sudah ada relawan-relawan bencana yang tentunya sangat luar biasa membantu dari kita di pemerintah. Dan apabila ini sudah kita lakukan, tentunya upaya-upaya penanganan apabila terjadi bencana itu cepat bisa tertangani. Dan tentunya dari kita juga di pemerintah kecamatan dengan Polsek dan Koramil juga melakukan komunikasi, saling memberitahu, saling menginformasikan apabila ada terjadi musibah di wilayah Kecamatan Sukesade.